Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan BMScom. Pada kesempatan kali ini kami akan melakukan upgrade RAM buat laptop Acer Aspire 3 A314 ya. Di sini prosesornya Ryzen 3 ya, Ryzen 3 3250U dengan RAM-nya 4 GB. Nah, di sini jadi nanti niatnya saya mau nambahin RAM-nya. Kira-kira bisa ditambahin apa enggak, ada slotnya apa enggak. Yuk, ikuti terus langkah-langkahnya. Kita cek bareng-bareng. Matikan dulu laptopnya. Tunggu sampai mati. Setelah laptopnya mati, kita balik. Terus kita buka semua baut yang ada di belakang sini ya. Sudah terbuka semua ya. Selanjutnya kita biasa gunakan congkelan untuk buka tutup belakangnya nih, tutup casingnya ya. Kita congkel, kalau udah keangkat kita tarik pelan-pelan semua ke atas. Nah, di sini ternyata ada soket tambahan ya, slot RAM tambahan. Jadi laptop kita bisa di-upgrade RAM-nya. Nih, ada slot kosongnya. Karena biar 4 GB-nya dia tanam bawaan mainboardnya. Di sini kami sudah menyiapkan RAM-nya DDR4 8 GB ya. Jadi nanti RAM ini kita pasang di sini supaya nanti totalnya RAM-nya jadi 12 GB ya. Ini kami udah nyediain 8 GB ya, merek Hynix, PC-nya 2666. Oke. Sekarang kita buka dulu ininya ya. Nih penampakan RAM-nya. Jangan lupa kita cabut dulu nih konektor baterainya supaya tidak terjadi konsleting ya. Ini cukup mudah, tinggal ditarik aja. Nah, ini kalau udah copot gini aman untuk menghindari sesuatu yang tidak diinginkan, konsleting misalnya. Selanjutnya tinggal RAM-nya dipasang. Ini masang RAM juga cukup mudah, bisa dilihat ya patokannya celah-celah ini aja kalau untuk pemula, karena dia beda posisi celahnya, bukan? Jadi kalau kita kebalik dia nggak mungkin masuk tuh, karena posisi celah ini dengan ini nggak ketemu. Jadi masangnya pelan-pelan, hati-hati, pasin dulu yang paling penting nih. Kadang-kadang orang kalau baru masang kan asal masang, ternyata salah, nanti takutnya malah pecah RAM-nya. Jadi kalau celahnya udah sesuai, baru kita tekan ke dalam, kita tekan ke bawah selanjutnya. Nah, sampai kedua pengait kanan kirinya kekunci semua.
Selanjutnya tinggal kita pasang lagi konektor baterainya ya, seperti tadi, tinggal ditekan aja. Nah, ini sudah terpasang ya. Pasang juga tutup belakangnya. Jangan lupa kita baut semuanya ini. Tinggal kita coba, kita tes, kita nyalakan. Ya, nyala, berarti nggak ada masalah dengan RAM-nya. Nanti kita tinggal cek lagi apakah RAM-nya kebaca atau tidak. Di sini kita tinggal klik kanan di PC aja kalau ada, lalu klik properties. Tunggu ya. Nah, nih teman-teman bisa dilihat ya, RAM-nya sudah 12 GB. Jadi tadi yang kita pasang 8 GB-nya terbaca ya, dengan konfigurasi 4+8. 4 yang bawaan mainboard laptopnya dan 8 yang barusan kita tambahin. Jadi gimana? Cukup mudah kan? Jadi teman-teman juga bisa coba sendiri nanti di rumah untuk biar hemat, nggak ke teknisi, tapi semuanya penuh resiko ya. Teman-teman juga wajib berhati-hati supaya tidak terjadi hal yang tidak diinginkan. Nanti niatnya pengen ngirit, pengen murah, taunya malah rusak, kan berbahaya. Jadi teman-teman juga wajib siapin mental juga untuk nanggung resikonya jika tidak terjadi apa-apa. Ya, kurang lebih seperti itu caranya. Semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.